Kulungan ang bagsakan sarong lalaki makalihis na arestarong kan kapulisan sa Purok 5 Luuban Barangay Balatas, Naga City, alas 12:30 ninudto ka nakalihis na Martes huli sa reklamong pang-aabusong sexual. Binisto ang sospek na si Roland, 22 anyos, soltero asang residente kan Barangay Kararayan, parehong syudad. Sigun kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, rank number 1 ang sospek sa listahan kan mga wanted person sa nasambit na syudad. Naaresto man ang sospek sa kusog kan Warrant of Arrest na inisyu ni Honorable Agaton Pajardo, an acting presiding judge kan RTC Branch 28, 5th Judicial Region, Naga City, kan parehong aldaw na may rekomendadong piyansa na 200,000 pesos para sa iyang temporaryong libertad. Dahil naman po inyo nag-resist, dahil naman po siya nagdulag, madali po na na-serve ang sayang ang tabares dahil para ma-ensure na siya ma-under custody kang sa tayong mga kapulisan. As in, sinigurado din kan sa tayong operatiba na iniyo, kung ba itong ma-surprise si suspect para dahil na siya makapag-operate in resistance. Makalihis basahan kan sa iyang mga diretsos bilang akusado, pigdaraman ang sospek sa Naga City General Hospital para sa medical as in physical na eksaminasyon. Mas maging po na ini yung mga taong may outstanding warrant, mas maging po na atubangon po ang mga isang pangkaso sa indo, kada iman po ini yung matatapos hanggat dahil po kamo nagpapanagot kainin as in mas magayon po sa public na kung may-aran po kitang may outstanding na kaso sa sarong tao. I-report na po ininyo sa authority para ma-verify na din kung totoo baga ang barita at baka at chismis lang. Kasi mas magayon po na i-directa na sa PNP and barangay ang katuyang report. Sa presente, nasa kustodiya na kan NCPO ang sospek para sa magkakanigong disposisyon as in dokumentasyon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.